Wasikilizaji wapenzi wa Radio Sauti ya Injili, tunawasalimu mahali popote kabisa ambapo mnapatikana. Tunawakaribisha mara tena kufuata kipindi Tuishi Pamoja. Ni kipindi ambacho kinaletwa kwako na shirika IFED. Mimi ni Maribisimu ambaye nakuwa kwa utangazaji wa kipindi hiki. Kipindi hiki kinaletwa kwako kupitia mradi Tuishi Pamoja tarafani Nyiragongo. Na hapa kwa siku ya leo, katika kipindi ya leo, tunakuwa tunazungumzia role ama leadership ya wanawake katika kukonsolide amani na kuishi pamoja. Mchango wa wanawake ambao ni wa ambassadrice de paix katika hiyo kukonsolide ama kupigania amani katika tarafa ya Nyiragongo kwa ajili ya kuishi pamoja. Na hivi kabisa tunakuwa sehemu ya Buumba na nakuwa pamoja na akina mama mmoja ambaye kabisa ataweza jitambulisha. Jambo mama. Jambo sana. Kwa majina ni Madame Magane Liberatrice, niko mkazi wa Gupema Buhumba, mteto wa Nyiragongo. Tunafurahi kabisa mama Liberatrice ambaye tunakuwa naye katika kipindi kwa siku ya leo. Tutaongozana kabisa tukielewa hiyo ambayo ni mchango ya wanawake ambao ni wa ambassadrice de paix katika hiyo kukuza amani ndani ya kuishi pamoja. Tunakuwa sehemu ya Buumba. Na swali ambayo tunakuwa nayo mama Liberatrice, kama vile ambassadrice wa paix, unaweza tuambia mchango wako kama vile ambassadrice wa paix katika community ya Buumba inakuwa ni gani? Niwaze na furahi ni mwezi ya wamama. Mchango yangu ni kuhimiza wengine wamama juu ya amani mu societe, donc mu jamii yetu. Nafaa nihimize wamama juu ya amani na kuvivre pamoja. Kwa sababu sisi wamama tunapashwa antukaje implike sana tukihimiza wenzetu na tukipartisipe na tukitia nguvu zetu juu ya amani na kuvivre pamoja. Kutokana na wewe, chwani ni leadership ya banamuke, hiyo wanamke kujihusisha katika hiyo kutafuta amani inakuwa ya muhimu katika community ya Buumba? Hiyo kusikisha wamama katika amani. Wamama unajua sisi ndio tuko expose surtout kubitu yote, na sisi wamama ndio tunapashwa husika sana sana juu ya nini, na unaona tutie ndio baeducatrice de base dans nos foyers, parce que tunakutana na watoto sana, tunaikana na tunaishi na watoto sana, na unaona education de base ya amani inafaa tuedike hawa watoto wadogo njo jeunesse yake, njo nani generation ya kesho. Donc kusudi amani kuwe inafaa kwanza uanze education mfamilie mwako, uoneshe watoto waishi na wenzao bila ubaguzi kwa. Donc mtoto ayue mtoto wa voisin ni ndugu yake, ni kaka yake, ni dada yake, banaishi pamoja. Na pare sero gisi banamuke gizi tunapata wakati sana kuishi na watoto, inafaa tuanzie sasa education de base pare, na si peke tuanzie amani kwetu kisha tuisambaraze. Donc oneshe wenzetu, tuirestitiwe kwa wenzetu, na tuisha jianzia kusisi peke jua mama, na surtout tuko expose sana kubitu yote. Il faut ile amani tuanze sio mama, tuifundishe, tuhimize wengine. Na kabla tuweze kupana namba kwa wasikilizaji, unaweza kutuambia ni maaction gani zenye saksi femme ambassadrice mnakuwa mnaamini huko Buumba kwa ajili ya kupromouvoir hiyo kuishi pamoja na hiyo cohabitation pacifique? Kwa hiyo kuishi pamoja wa mama tunaendaga fanya masensibilisation mu OP de base, ma organisation paysanne, mu maveke, mu mashirika kwenye tunakutania tuna bamama bikao ya bamama. Tuna kila mtu mwenyiko na nosio kidogo anasensibilize wengine, anawahimiza juu ya amani na kuishi pamoja. Msikilizaji mpenzi, nakuwa ni kipindi Tuishi Pamoja tarafani Nyiragongo, na hapa tunakuwa sehemu ya Buumba ambako tunakuwa tunafanya kipindi Tuishi Pamoja. Ni kipindi ambacho kinaletwa kwako na shirika IFED, na kwa siku ya leo tunakuwa tunazungumzia hiyo ambayo inakuwa ni leadership ya wanawake katika hiyo kukonsolide amani na kuweza kuishi pamoja. Tunakuwa naye mama Liberatrice ambaye kabisa anakuwa ambassadrice de paix katika hiyo
sehemu ya Buumba kupitia hiyo mradi Vivre Ensemble. Alors ukikuwa na swali ama pendekezo, mpendo wa msikilizaji, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi na itakuwa ni furaha sana kwetu kuweza kusoma ujumbe wako. Ukiwa na swali, pendekezo ama ulizo, waweza kutuandikia ama kupiga simu kwenye namba 0986470445 0986470445, yani 09 86 47 04 45 09 86 47 04 45. Mama Liberatrice, tunazidi kuwa pamoja nawe. Ingine swali ambayo tunakuwa kabisa nayo inakuwa ni swali ya kutaka kujua eske ushawahi participer mu mediation au mu resolution ya ma conflit ndani ya communauté huko Buumba, na unaweza kuturaconter ilikuwa namna gani? Merci beaucoup. Nisha participer mara mingi parce que niko presidente wa sous-commission ya pacification na niko ambassadrice tena natumika mu CPDG mu mediation. Niwaze hiyo mediation nishaitumikamo, donc gizi na kuwaka kuna kuwaka mwenye iko na shida kwanza. Ifo shida existe, ile shida kisha existe kuna kuwa prenyamo parti mo inakuya inapana maharamiko kwako kisha na wewe utaitisha na ule mwingine bana ikara tunabasikiliza shabasikiliza, kila mtu anaeleza vyake na mwingine anaeleza vyake. Ikikuwa lazima tunaenda kufanya enquête, donc tunaenda descente sur terrain kuona hiyo shida sile yeremamu wakaaji kwa chef de famille, kama ni shamba tunaenda sur terrain kwenye ile mzozo iko. Tukishafika sasa na njoo sasa tutabatia pamoja, kisha meme babo bawiri tunabaonesha njia, tunabashauria mpaka bataleta solution, kwani solution yenyewe bataleta babo peke kitoka entre na njoo inakuwa durable. Après hiyo tunafanya nini tena? Kuna kwa seko na pere compromis, ile compromis makubaliano tunaiandika na banasinyana banakubaliana. Kama ilikuwa tuseme ni parcelle, tunaenda kule tunatia mihati donc tunatia maakimite, tunaandika na kila mtu anafurana, tunabaonesha, tunabasensibilize mpaka wanaishi pamoja. Tunaona kwenye kuko mzozo inafaa bifike kumwisho, watu waelewane na baikare pamoja na bavivre pamoja juu ya mzozo, ndio vile tunaimarizaka. Na kushawahi kuwa conflit moya ambao mshawaweza participer ndani ya kufanya mediation kwa Buumba? Niwaze ni mingi, ma example za mingi, kwa conflit ya remit, kuko conflit familiar, kuko conflit ya mashamba, antuka na maparcelle. Tuna hiyo yote juu tunayurukana ku groupement bana kuya tutafuta, tunawafanyia mediation. Na sasa unaweza kutuambia ni shida gani ambazo mnakuwa mnapitia wakati ambapo mnakuwa mnafanya hizo masensibilisation, mkialika watu kuweza kuishi pamoja na mkifanya masensibilisation kwa consolidation ya amani? Tunaona we mama, unajua kwenye shida iko, kuna mara mashida tunapata pale kutere, kuna mara mvuli na nyesha na hatutamaliza mzozo, tunairaporte juu naona kumaliza mzozo ni processus, haiko kulamuka leo ase mzozo utaimaliza kesho. Na shida zingine, kuna mara utakutana na mtu iko na kichwa ngufu hata comprendre, donc mwenye rege tu kumwelewesha ni processus. Unaona same sina franka, si abatupatiage franka kwanza, ni benevora. Il faut tujitoe kwa ile kazi, lakini kuna mara tunakutana na shida, unakutana na mtu iko na kichwa ngufu, yeye anapenda masambo. Unaona hiyo ni shida ya kabambi ya kwenda kumsensibilize, unafanya manegociation ya wapi kusudi aelewe. Hiyo shida tunapenda kamata, na ingine tunapenda ipate, na ingine inakuwa trajet iko mbali. Itaomba transport kwenda mbali, kushamba mbali, pale sasa itaomba antuka kujidone kwa game ya kwenda kule, nayo tunaona ni shida sektu tunatumikia kubure. Na swali ya mwisho nakuwa ni kupenda kujua ni namna gani wanawake wanaweza kuinfluence kwa ngambo ya vizuri vijana na majamaa kwa ajili ya kuepuka mizozo. Sektu ku vijana wa mama saa tunaikara pamoja, sektu katuko maveke mafamilie,
tunatafutaga mbinu namna gani, strategie gani ya kuhamene haba hii jeunesse. Tunaona haba bajene aye kama iko na mzozo na mwingine anakuwa britard. Mesisi wa mama tunapendaga, tunakuwa na siku ya mardi, tunainvitaga president wa jeunesse, anatuletea sawa basika 3 ba garso 3, njo tunawapatia sasa message ya kwenda kuhimiza kwa wenzao. Na surtout mie minapenda kutana nabo, banapenda ba jeune, tunabaoneshaga donc avenir ya kesho. Unamuonesha avenir ya kesho, unamfundisha donc kuishi na wengine. Donc unamuonesha kuishi na wengine bila ubaguzi. Kila mtu anavyoa damu, kila mtu ni dada, ni kaka, kuishi pamoja. Antukasi bazazi ba mama tunajimplikaga sana, surtout mardi tunapenda kukutana na mama 14h, tunainvitaga quelques jeunes pour venir kusikia kwa mafundisho na nabo bataenda kuelezea wengine. Basi ni ujumbe gani ambayo una adrese kwa wanawake wa Nyiragongo zaidi sana wa Buhumba kwa ajili ya kuweza kujimplike zaidi sana ndani ya hiyo kupromouvoir amani na kuishi pamoja? Merci beaucoup. Mie itakuwa sa recommandation ya kurekomande wa mama wa Nyiragongo, précisément Buhumba, vraiment wa ba jimplike kuleta amani na kuvivre pamoja, kwani mwanamke yeye ndio mwenyiko expose kwa hiyo yote, na mwanamke ndio mwenyiko na wakati, kwani anapashwa anza education de base kwa watoto, kwa jamaa, na anakuwa exemplaire pour changer na kuvivre pamoja na wengine. Mama Liberatrice, tunasema asante kabisa kujibu kwa swali zetu. Merci beaucoup mama, na siku njema. Haya wasikilizaji wapenzi, mlikuwa mkimsikiliza Mama Liberatrice ambaye anakuwa ambassadrice wa amani katika eneo ya Buhumba tarafani Nyiragongo, ambaye alikuwa analeta mchango ya wanawake katika hiyo kukonsolide amani katika tarafa ya Nyiragongo. Na hivi sasa tunakuwa pamoja na mwalikwa mwingine ambaye ataka intervenir kwa kipindi hiki, na anakuwa ni mobilisateur communautaire ambaye ataweza kujitambulisha. Jambo baba. Jambo sana mama. Jitambulisha kwa wasikilizaji. Mimi kwa majina ni Espoir Buchana, ninatumika kama vile charge wa development mu Buhumba kule kwetu mu Nyiragongo tu. Karibu kwa maulizo zenu. Ndio. Na tunakuwa tunazungumzia leadership femini ndani ya kukonsolide amani na kuweza kuishi pamoja katika tarafa ya Nyiragongo, zaidi sana huko Buhumba. Saksi mobilisateur communautaire, unaweza kutuambia ni role gani wanawake wanakuwa nayo katika ma activities za cohesion sociale ndani ya community? Asante kwa maulizo. Huku kwetu Buhumba kabisa wanawake waisha sikia umaana wa kuishi pamoja. Wako nafanya makazi pamoja, na wengine waisha shirikishwa katika mambo ya kutatua mizozo. Kusema kama kwetu Buhumba kabisa IFDD iko natumika kazi. Mwanamke kabisa alishaanza jisikia, haiko sawa vile zamani. Na wanakuwa na role gani basi wale wanawake katika hiyo kukonsolide amani, kutafuta amani, wanawake wanakuwa na role gani? Wamoja kati yao wanakuwa kutatua mizozo. Wanaingia kama kuko shida wanawake kuwengine, na hata kwenye bababa wako nao wako tayari kuweza kusikilizisha wababa ili waishi na wanawake na wababa pamoja. Antuka tuisha wapatia nafasi yao. Na sasa namna gani community inaweza kusoutenir zaidi hiyo leadership ya wanawake, hiyo kujihusisha kwa wanawake katika kupromouvoir amani? Community yetu ishaanza kabisa, ishaanza basikiliza, na hivi sisi wenyewe tukiwa development na mobilisateur tuko naita wanawake wa mingi kusema washirikishe wengine wa mbali wafike waishi pamoja, wakifanya vikundi sa vile uchuuzi, maager na kushona kama vikapu, amu kama kuko bamoya benye bashakuwa batayer mu groupement yetu, kusema tu amani irudie, na amani shakuya kabisa.
Basi ni nini ambao naweza kuambia wa membre wa community wakati ambapo wanaona wanawake wanajihusisha katika kutafuta amani? Wa membre wa community tunaweza watakia wakiona wanawake wanatatua mizozo, wanafanya kazi pamoja, nao wakuwe wajiunge. Wakati watajiunga nao, itakuwa vizuri zaidi kusema cohesion sociale iendelee. Si vile kabisa community yetu wakazi wote waisha jua role ya mwanamke ndani ya kijiji yetu ya Buhumba. Na leo tumefika kusema tuone michezo ya wa musika wa baba gisi ya kusema waishi tu pamoja. Na basi eske kuko changement positif ambao shawai observe kupitia hiyo kujiimplike kwa wanawake ndani ya maaktivite za amani, ndani ya kutafuta amani huko Buhumba? Ndiyo, mabadiliko isha patikana. Iko kabisa. Zamani nilikuwa nakutana wa mama au wa musika hawana neno, lakini leo mkominote ba mama wanaanza sema, na kuko benye tuisha patia role ya kutatua mizozo ma CBCM, ma gestion de plainte. Ba mama bako kabisa, bako na shauria benzabo, bako na shauria baba wenye wako najikamata mubaya, kusema tu amani, tuishi mzuri mwa amani. Basi na kwa kumaliza kipindi hiki kwa siku ya leo, ni ujumbe gani ambao unasuete kuelezea wanawake wa Nyiragongo ili kwamba waweze kujiimplike zaidi ndani ya hiyo kupromouvoir kuishi pamoja na kupromouvoir amani? Chenye tunaweza takia wale wanawake kusema waishi pamoja kabisa, tunasuete bakaribie wanamke wengine, kusema wakati kuko shida waweze itatua pamoja. Kusema Nyiragongo, Buhumba, Kibati, tunapenda wanawake wa musika na watu wote tuishi kwa umoja na kwa amani. Baba, tukumbushe tena jina yako. Nisema kama majina yangu ni Espoir Buchana na niko charge wa development comme mobilisateur mu groupement ya Buhumba. Tunakushukuru na asante kuweza kujibu kwa swali zetu. Asante nanyi pia. Mpendwa msikilizaji, ni hapa ndipo kabisa tunakomeshea kipindi hiki kwa siku ya leo. Asante kwako kuweza kujiunga pamoja nasi. Ilikuwa ni kipindi Tuishi Pamoja tarafani Nyiragongo, na nikupitia mradi Tuishi Pamoja tarafani Nyiragongo, kipindi ambacho kimeletwa kwako nayo shirika IFED. Mimi ni Maribisi Mwambe, ni kwa utangazaji wa kipindi hiki. Tukutane tena siku nyingine.